Naigwete amang'ana ayio Okong'o are gokwana igoro ya Bosire. Omwesimigwa Bosire ntwabera nere bunge, ekero notwasoete nere, namomanyete, na namoroche are gokwana aria igoro y'omogabana riria atebete buna omogabana oyo ekororekana egasi ya Mosire, mariogo taiyo chinyagetari. Eki negento nainche ngoteba botambe. Obomaene mbore na mariogo tanya koba nyagetari. It's the same opinion omwesimigwa Bosire nere abwate buna atebete. Bosire, Bosire namomanyete tari monto orabase gocompromise, orabe compromise rahisi na gose agende achie koegwa chibesa na egavana ekero achenchie enkwana eria yaye. Tinde gokagochenchia enkwana obomaene mbori na inche timanyeti gose moigure, lakini inche botambe nkorora Bosire ebinto agokwana mbiri nare gokwana nainche. Egento maybe atebete kiagechetie omoseneta, naende nkianyora omoseneta amotebie, nkeria atebete omoseneta tarakora oversight yaye, naki eki atebete naki kiamogechetie, lakini naki ekiagerete oria achia gokwana, lakini omanyene mbori na gose taraegwa kende nomogabana o Nyamira, eyio erame ekiachenchie enkwano yaye, naende tinde gose ochenchirie enkwana yaye egekogera botambe buna nkomorora, naende namomanyete. Gose teri monto orae gento omonto na gento ochenchie okwane, I think he is himself. Gose ere nomonto otachenchete tokomoa kende, naende tindi gento orae gose ere achenchie achie gokwana egento ekeng'ao buna atukwanete riria aria. I think abarai baria ba Nyamira baria bare bono iga, omonto okorokwa buna senator, Ochakire obureti ngokora are egasi yaye buya buna ndoche. Egasi yaye akorocha neri na ochakire goteba amagoso aria aria arenge nyamira aria nare goteba from ritang'ani abanto bakanya gosiereria nabo ndoche na mbuya mbuya akobeka amang'ana ayio aye yokobasaita obureti mbuya agoteba actually they are talking the same language na na Bosire. Egento Bosire atebete maybe kiagerete oyio achia kogechwa nkeria atebete ng'a omoseneta Omoseneta tarakora obo nare gokora konya obosaiti yaye boronge. Naende am suspecting ng'a omoseneta ase esauri atete ochia koboria chikura chi'obogabana, na Bosire atete koboria, bono onde ndakara na Bosire otebire tarakora gasi yaye buya akarora tiga arateba buna ochire ochire amo na omonto okorokwa gabana amo, lakini Bosire buna enchera amomanyete, Bosire is a straight forward person takora bigo yaye takogenda Baria baramong'ache inwe. Omanyete siasa ogochaka sia omanyete siasa ekero twachorirwe, twakorire ogochora naende nari siasa egochaka kegima togokani banto mbakwana siasa. Lakini egento kere iga nkeri na abarai ba Nyamira, abande mbare narora iga abwo bakonya goeta batari na Nyaribo okorire egasi engiya. Mbare abande bagoeta iga abanyonte na intwe nabo tore na Nyaribo okorire egasi engiya. Fine, barabwo tiga batebe lakini egasi eyio monyeroche inwe. Egasi eye elected leaders especially members of parliament baria bagoika batari na Na, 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 na egavana yakorire egasi engiya. Egasi eye yane onyeroche, inwe monyeroche, onyore monyeroche onye kore elected. Inki eragere member of parliament ore elected, ore an assembly, ache atenene atebie abanto ng'a naroche egasi eye egavana mbuya agokora, naende abanto baye nkorera bare mariogo taiyo chinyagetari. Inki eragere okore keria akore igo? Inche ndoche na members of parliament oria bakare gotena Nyaribo okorire egasi engiya, abwo nabanto babere compromised, babwate maybe bairwe kende. Maybe nabwo okong'a are goteba lakini not Bosire, Bosire no. That one is Bosire I will defend him to the last minute. Ekero Bosire nimomanyete lakini amaria ogotebia elected leaders baria ndoche bakonya goonchokana nere na omogabana, baenda bachia bateba omogabana okorire egasi engiya na gasi abanto ba Nyamira amanyere gochi, then inki keragere otebe boigo. Ndoche naba elected leaders especially members of parliament twakanya gotara nere, bachia bateba nokorire egasi.